Ni ukuri ndashimye cyane ko mumpaye akajambo. Nanjye ibi ni ibintu nkunda rwose, ni ibintu novuga mbere ko nihebeye kuva ngitangura gukorera igihugu. Namye muri ibi ntohoza, sinashoboye kuza ndagira nka bene ibi kuko bikeneye ingabirano. Ubwoko kubitohoza narabikoze, nkabifashamo cyane. Igihugu kitagira imico gishingira ko ntigitera imbere neza, kiguma gicumbagira, kikaguma gihumaguza gushika hamwe n'ibindi bitaba bikagorana. Ibyo ugishizemwo bigataruka kurya ibuye ritaruka riguye hasi. Nta kimera mu gihugu ugiteye, kubera ko hatari icyo nokwita isi nziza iheza igakundisha umurima. Kurya umuntu atabira, niko n'imico ikeneye gutabira igihugu kugira ngo kigire aho cigejeje. Abantu badutwaye kera mu gihe cyo ku ngoma iganje iyindi, ni ukuvuga ku Babirigi, twarabigaye, dushaka no kumera nkabo, tugashaka kuba abazungu birabura kandi bidakunda. Gushika hamwe umuntu yiyobeza iby'iwabo. Hari n'umuntu baciye ku mugani, yari bamwita umuzungu yirabura, yari umuntu yigisha kurima, mugabo agashaka kugira nk'uko umuzungu agira, akamuca k'umugani. Rero akagenda akabaza abantu: "Birya bintu birandarara bifise imizi iribwa n'ibiki?" Bati: "N'ibijumbu, umugenzi." Niko agaca avuga ibijumbu, ibijumbu. Hanyuma uwundi muntu akamugemurira ubwishaza, agaca avuga ati: "Sesa sesa." Ni ukuvuga mu Kirundi sesa hasi, kandi we yari ashatse kuvuga sesa sesa, bagaca basesa. Urumva rero, ushatse kuba umuzungu yirabura ugafyina ku mico kama yawe, uca ubura ifatiro, uca ubura ingene wogira akamaro mu gihugu, bimwe bifatika birama bikaramba. Nicyo gituma rero ndabashimiye rwose ko mwitwaririka imico kama. Ngaca nsaba ibintu bibiri. Bantu muriko murabikora, murabona muri benshi, abamenyesha amakuru babiraba ni benshi, kandi ndabashimiye cyane ingene mwabigamburutse. Ca mugerageza rero, icya mbere twogira ni ukubyura imico y'ishingiro ituma abantu barera neza abana babo, icyo bita mu Gifaransa les valeurs. Mwitwaririke cyane ibyo, murabe ingene mwoza murabyubaka, ko ibitari bike ari amayagwa, ari indambo, ari indamba, ari imbyino byinshi. Icya kabiri naco, mugaca mumenya ko turi mu gihugu kiri mu bindi bihugu byinshi, kiri mu majambere, gikeneye kuguruka kikabona hakurya yaco. Tugaca duhuza rero imico kama yacu n'imico myiza iva ahandi, tukiyumvira, tugashimika. Namwe rero bamenyesha amakuru, mugaca mubikwiza, tugaca dushobora kuba abashinze imizi mu kahise kandi bashingiye ku kuraba akazoza. Tugaza rero tukubakira ku bintu byo dutuma twiyumva natwe ko turi abantu bafadika, abantu b'ijambo, abantu bafise n'icubahiro mu makungu. Kuko ndazi neza, iyo imirwi yacu igiye hanze. Irakundwa rwose rwose, birateye iteka Uburundi. Mubandanya mugira ijambo mujyana. Gasozera rero nshima ku kubera ko mwampaye ijambo kugira ngo ngire icyo maze. Mwogira Imana mukabishyira ku mutima, mugaca mubikora, muba mukoze. Kugira amahoro y'Imana abasage mwese.